नुंगसीरबे चिलिनाउसिंग ngasi aina tahanjagadaru wari asi matai manawgi maramda yamna kan warini minute ahum mari khatang kaithoga puning changna tabiyu wari adu desini nongma aigi nupi ga aiga karigamba maram amagidamak khatnarame ekhoi ani gi marakta kaunaramde wa hainaramde nongthin numit chupa ekhoi ani amman amada wa hainaramde tumin lainaram numidangi matam oiragle tumbagi matam yorakpana ekhoi animak kaada changlammi phamungi kachin amadana mahangna tumkhre aduga phamungi kachin amadana aina tumlei aduga ekhoi animak tumba yadabana maram oiraga tharo maro adum ona duna leirammi maramdi aisu tumningba faude aduga masu tumningba faude adubu ahing adu thengjilaklei ahingi pung ani ahum tasilaklei aihak ising thangninglakpadagi haugatuna filter dagi ising glass ma paiduna laurami aini ising adu laurba matungda ising adu thakke haiduna sofa da phamba matamda aigi nupi adu aigi mangda leplammi aduga aingonda munne yanglaklammi aina ikhang hauduna asumna mahaku uba aduda ai angakpam faurame adubu aina mangonda karigi nang aingondi yanglaklibano haina hangkhide maramdi ekhoi ani wa ngangnadaba haibadi kaunadabana maram oiraga aina glass adu khunna paiduna thakke haiduna chinbal fawba thangatpa matamda mahagna glass adu aigi khuttagi mahausagumna munkhirami aduga hairaklammi yengbiyo khatnakhre chainakhre ngangnakhre adubu kaidaunungda aigi nungaiba bunhagna aigondagi munbikhiganu aigi nungaijaba aigi thamoina penjaba thabuk-singbo nahangna aigondagi munbikhiganu masigi wahaising asi taba matamda ai adukki mating ngaklammi adugi matungda aina mahangonda hanglammi aina nangi karamba nungaiba munkrabano aina nahaki thamoina pamjaba thabukku mato karamna mulliba asumna mahangonda hanglammi wa khara haina khibatani ngangna khibatani karamba nungaiba aina nahangondagi munkrabage matamaduda aigi nupina aingonda hairage nahak khangbra nahak po aina ising pithakjaba matamda aingonda kayagi matik nungaijaba aduga aingonda kayagi matik shanti phangba masitanatana nahaki thabak khudingmak aina tawbu matamda adukki matik thamoina penjaba galoinana nungaiba asukki matik phaujai aina nahangonda hairibasini nahak nasana ising thakpa yaroi ai leiringai gi matamda oiningbo oirabasu khannakhrabasu chainakhrabasu nahang naibu phubikhrabasu ngangbikhrabasu ai leiringai gi matamda nahangna ising thakpa kaidonumde yaroi aina matam khudingmakta nahakpu ising pithakani aduga loinana thabuk kayama nahaki aina thawai yauna harauna thamoisina penjana nahakkidamak tawjagani aigi nupigi asugumlaba wahai kaya asina aigi asabu khudingmak adu khangtat khirami amasung khanghaudana aina haugatlaga mahakpu chetna konsilammi mahangnasu asabu khudingmak tokthokduna aibu konsilammi aduga hairaglammi naha khangbra ai nahangonda sawbu ngamdiye aina su mahangonda haikhi mahaki makok adu chuptuna aisu nahangonda kuina sawbu ngamde adubu nakhoi khangbra ngasidi masigi thodok asi chahi manga sujilakle chahi manga gi matung asida aina karigum matamda ising thangninglakpa matamda ai itom ta hogatli ising thaknabagi damak filter gi manakta changsinduna ising thaknabagi damak glass adude ising laurami ising lauraba matungda aina sofa da famduna ising adu thakke haina tawrukpa matamda phaglang da theliba aigi nupi gi photo madubu ururaga thamoy sikaina makhol thokna o khongna kaplami aigi leikhidrbi nupi asigi photo bu ururaga thamoy se adukki mati kaikhi oh ngasi di maha aigi nakta leitredo asumna khalladuna thamoy kaina kapkhi ngasi di aigi nakta leitredo dunya asibu thadoktuna chatkhre hairambani aingonda nahak nasana ising thakpa yaroi aina leiringai gi matamda amasung nahaki thabak khudingmak aigi thamoina dukki matik penjai amasung haraubaga loinana thamoi asina nahakpo adukki matik nungsijai nungsirabe silinausing
matai manaugi mari haibasi Allahna adukki matik nungsina sembibani madubu khangbagi mathawni ammana amagidamag hingba ammana amagidamag siba masini mathaw tariba asi matai manaugi marakta adubu laibak thibadi masi wafam asi aikhoina khangba ngamde madudi aikhoi ani gi maraktagi kaina drifawba haibadi sikhibo oibi yai natraga aingonda gi lapkhibo oibi yai matam madutata khangba ngami ammana amagi damak kayagi matik maru oiba haibadu karigumba matai manau gyan taminaramlaba karigumba matai manau asoyaran kaya ngakminaramlaba asabu bulo chindura thamlaga mangda leiriba nupa natrag nupi adugi wakhal tawbiramlaba adu oiba tarabadi matai manawani kaya yamna nungsini hingminaramba yai nungsirabi silinawsing aten buwari asidagi karigumba kharadi khanglamba yai haina aina khanje Allah Ta'ala na matai manau khuding makbu amadi aikhoi khuding makbu nungsi sanana leibagi pangal adu pinabi boisano